RX270 motor. Okay, so no sound. Camera function, player function still working, no sound on it. After repair the aircon. OK， 老板，现在用我的瓦令啊，来得了的。现在 direct 的 ，OK， 原装的瓦令有用，它也是没有声音，看到吗？电板这个是旧的 ，OK， 现在换了我们的 ，OK， RX270 motor member， so repair done， have sound， OK， the sound problem settled already。